Чӑваш, чӑваш, сан ыйӑхлӑ урусене, сан лӑпкӑ кӑмӑллӑ ачаш, йӑваш айӑпан ялусене савмашкӑн манӑн халӑм ҫук. Тӑван чӑваш хӑюллине, вӑл вӑйлине курасчӗ ман. Чӑваш, ҫӗкленнӗ ҫунатӑлан, куҫна тӗлле хӗвел ҫине. Чӑваш чӗри хӑюлӑх пучаххи пулса тӑр, ылтӑн шӑракан хуран пек чашкӑрса вӗрет. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи, хӗвел кӑварӗпе кутӑлан, ҫӗкле часрах тӑван ҫӗре. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи, хаяр аҫа ҫаппин уххи пулса кӗр ҫӗнӗ ӗмӗре. Борис Чиндыков, Хура Чӗкеҫ. Сцена ҫинче СССР халӑх артистки Вера Кузьминична Кузьмина. Чӗкеҫ! Хура чӗкеҫ! Эсӗ килтен-и? Килех кил. Эх, чӗкеҫ, чӗкеҫ. Эпӗ те сан пекех пӗчӗкҫеҫӗ хура чӗкеҫчӗ тахҫан. Атте-анне кил-ҫурчӗ те пӗчӗкҫеҫӗ кӑначчӗ, анчах калама ҫук хӑтлӑччӗ. Эсӗ килмессерен ҫав тахҫанхи ачалӑха аса илетӗп. Юмахри пек ӳсрӗм, хуйхӑ мӗнне пӗлмерӗм, ахӑлтатса кулаттӑм. Вӗҫӗ кӗрсӗр юрӑ шӑрантараттӑм. Анчах ман пек хура чӗкеҫе хура кун-ҫул пӳрнӗ пуль. Ӑҫта каян шура хура Хир-хир урла, урла, Ешӗл калчасене те ай шыраса. Ешӗл кӑна калча та Хир илемӗ Этир атте анне ҫур тиле. Ай-ай-ай-лю, ай-ай-лю, ай-ай-ай-лю. Хӗрӗмӗрӗ ҫуллахи каҫ евӗр кӗске пуль ҫав. Кӑкӑрусем пиҫсе тытса ҫитрӗҫ пулсан, аҫу-аннӳ килӗнчен каймашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ эппин. Тухса каять вара ҫичӗ юн килне, ҫичӗ ҫырма урлӑ, ҫичӗ уй урлӑ, ҫичӗ вӑрман урлӑ, ҫичӗ ютри Ют вучахӗн вутти пулса ҫунмашкӑн, ҫичӗ юн килне чунӑн ӑшшипе ӑшӑтмашкӑн, ҫичӗ ютра ирӗлсе, пӗтӗҫсе тӑванлӑхра ҫуталмашкӑн. Ача карӑм, арӑм пултӑм. Арӑм пуличчен, пуҫа сурпан сӳреччен, эй, тӗнче, калама та намӑс. Виҫӗ каҫ тӗрмешрӗ вӗт ман упӑшка манран арӑм тӑвас тесе. Эй, чӗкеҫ, чӗкеҫӗм, хурҫӑран шӑратса тунӑ пуль сана унта терӗ те мана хӑй ҫумне хыттӑн-хыттӑн пӑчӑртарӗ. Эпӗ чӗнмерӗм. Сывлама хӑраса тӗршӗнтӗм ун ҫумне. Упӑшка вӗт. Пурнӑҫ вӑл савӑшӑран пуҫланать те хура-шурӗ ун каярах килет. Качча кайни нумай та пулмарӗ, вӑрҫӑ тухрӗ. Вӑрҫа тухса каяс умӗн упӑшкам пӗчӗк ывӑлӑма ҫӳле ҫӗклерӗ те кӑкӑрӗ ҫумне пӑчӑртарӗ. Ҫапла темччен-тӗмччен пӗр хускалми макӑрса ярас мар тесе хӑй шӳтлесе калаҫма тӑрӑшать. Сана валли вӑрҫӑран пысӑк хӑмӑр упа тытса килем-и тет, упа тытса кил тет. Пысӑк упине мар, ҫурине тытса кил. Вара эпир пытанмалла выльӑпӑр. Чӑтаймарӗ упӑшкам. Шывланчӗ, шывланчӗҫех куҫӗсем. Тухса утрӑмӑр вара ҫапла. Пӗтӗм ял, пӗтӗм ял-йыш, пӗтӗм халӑх пӗрле. Вара лашасем ҫине утланчӗҫ те ансӑр ҫулпала вӑрмана кӗрсе ҫухалчӗҫ. Ҫапла ӑсатса ячӗ халӑх хӑйӗн арӑсене инҫе-инҫе ҫула, тавӑрни-тавӑрми ҫула. Пӗррехинче ҫапла урамра чуна ҫӳҫентерсе кӑшкӑрашнипелен вӑранса кайрӑмӑр. Урама чупса тухрӑмӑр. Умра хура тӑшман. Акӑ хура тӑшман аллисене тӑсать. Ман кӑкӑр ҫумӗнчи ывӑлӑма туртса илесшӗн. Арсӑр хӑварнӑскерне халь тата мана ывӑлсӑр хӑварасшӑн тӑшман. Сасартӑках Ҫӳлтен сарлака ҫунатлӑ кайӑк вӗҫсе анать. Кайӑкӑн сӑмси вырӑнче ҫап-ҫутӑ ҫивчӗкӗҫ. Кайӑк ҫивчӗкпе пӗррех сунса ярать те тӑшман ҫавра пуҫӗ ҫарӑк евӗр чӗреле персе анать. Кайӑк ман паталла пӗшкӗнет. Мана ҫамкаран ҫуначӗсемпе ачашлать, ачашлать. Сасартӑках кусем ҫунатсем мар. Ватӑ ҫын аллисем, хуняма аллисем пулнине туятӑп. Хуняма мана тем калать, те ӳкӗтлет, те лӑплантарать, те пехиллет, нимскер те ӑнланаймастӑп, анчах туятӑп кӑна. Текех мана хӑрушӑ мар. Текех эпӗ пӗчӗк ывӑлӑмшӑн та кулянмастӑп. Эпӗ ӑна хуняман шанчӑклӑ аллисене шанса паратӑп. Хуняма ӑна хӑйӗн ҫунаттисем ҫинче инҫете-инҫете илсе кайӗ. Тӑшман ҫук ҫӗре илсе кайӗ. Тӑшман нихӑҫан та ҫитес ҫук ҫӗре илсе кайӗ. Унта ывӑлӑм ӳсӗ пысӑкланӗ. Хурлӑха ҫӗнтерсе выльӑх, куллӗ, юратӗ. Эй, ҫӳлти Турӑ! Телей кӳрсемччӗ ывӑлӑма. Чӗкеҫ ятпа ҫуралнӑскер, чӗкеҫ пулса вӗҫсе ҫӳрерӗм. Тӑван ҫӗршывӑм уйӗ-хирӗ, улӑх-ҫаранӗ, вӑрманӗ, катечӗ, ҫырма-ҫатри, ялӗ-хули ҫийӗн. Тӑван ҫӗршывӑн телейӗ манӑн телейӗм пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн хуйхи-суйхи манӑн хуйхӑм пулчӗ. Кун хыҫҫӑн кун, ҫул хыҫҫӑн ҫул, ӗмӗр хыҫҫӑн ӗмӗр иртрӗ ҫапла. Мӗн чухлӗ шыв юхса каймарӗ пуль. Мӗн чухлӗ чул купаланса юлмарӗ пуль анда Атӑлтан та пурнӑҫ юхӑмӗн ҫыранӗсенче. Мӗнле кӑна самана килсе ҫапмарӗ пуль, мӗнле кӑна хӗрес, мӗнле кӑна юпа чӗрсе ишӗлмерӗ пуль. Анчах та ҫӗр хӑй вырӑнчен хускалмарӗ, хӑй сассинчен ютшӑнмарӗ, хӑй халӑхне пӑрахмарӗ. Пӗчӗкҫеҫ хура чӗкеҫсем те тем пек инҫете вӗҫе-вӗҫе кайсан та кашни ҫулах ҫу ҫитнӗ-ҫитмен каялла тӑван ҫӗре килме пӑрахмарӗҫ. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхеллӗ тӑванӑмсем, чӗкеҫӗмсем, эреветлӗ-теветлӗ пӑчӑнтӑр, пӑчӑнтӑр. Пӑчӑнтӑр. Вера Кузьминична Кухмина. Пӗтӗм тӗнчери культура фестивалӗсен дипломанчӗ, Шупашкарти Шуҫӑм чӑваш фольклор ушкӑнӗ, ертсе пыраканӗ Диана Сусарина.